හැම දිනකටම තෙරුවන් සරණයි මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි. අපි මජ්ක්‍ධිම නිකායේ 4 වෙනි සූත්‍රය භයබේරව සූත්‍රය සාකච්ඡා කර හිටියේ. ඒකෙදි සිද්ධ වුණේ මේ බුදුරජාණන් වහන්සේ ජේතවනාරාමේ වැඩ ඉන්න වෙලාවේ ජානුස්සෝනි බ්‍රාහ්මණය ඇවිල්ලා බුදුරජාණන් වහන්සේ එක්ක සතුරු සාමිච්චි කතා කරලා වාඩි වෙලා කාරණාවක් කිව්වා. මේ ඔබ වහන්සේ හින්දා මේ තරුණයෝ ඇවිල්ලා මහාන වෙලා ඉන්නවා. ඔබ වහන්සේ මේ තරුණයන්ට බොහොම උපකාරයි කියලා කිව්වා. ඉතින් බුදුරජාණන් වහන්සේ කිව්වා ඔව් ඒක හැබැයි තමයි කියලා. ඊට පස්සේ මේ එයා කිව්වා මේ ඈත වන සේනාසනවල වාසය කිරීම හරිම අමාරුයි. මේ හිත එකඟ නැති කෙනෙක්ට ඒ වගේ ඒවැ ඉන්න ගියොත් හරිම අමාරු තත්ත්වයකට මුහුණ දෙනවා කියලා. ඒතර බුදුරජාණන් වහන්සේ දැන් ඊගාට කියනවා ඔව් ඒක ඇත්ත තමයි කියලා. දැන් ඒ ගැන තමයි අපි කතා කරන්නේ. Everybody, so with the permission of the Venerable Mahasangha, we are going to continue our reading of the Majjhima Nikaya, the middle length discourses. Yesterday we started the 4th sutta, Bhayabherawa, or Fear and Dread Sutta. So we have seen this happened when the Buddha was staying at Savatthi, and this Brahmin Janusoni came and exchanged greetings and so on, and then started talking, first saying that these are sons of good families that get ordained with the Buddha, that the Buddha is like their example and so on, helping them and so on. So the Buddha said this is like that. And then Brahmin Janusoni said, there are these like in the middle of the jungle, very remote forest hermitages or solitudes, and it seems to him that unless you have concentrated mind, it's very difficult, or you might really get crazy or something like that. So that's why we finished it. ඉතින් මේ බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා ඒව මේ තම් බ්‍රාහ්මණයෙක් එහෙමම තමයි දුරබිසම්භවානිහි බ්‍රාහ්මණ අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි. මේ වනේ දුර මේ සේනාසනවල ඉඳීම දුෂ්කරයි. දුක්කරම් පවිවේකම්. ඒ විදිහට විවේකීව ඉන්න එක දුෂ්කරයි. දුරබිරමං ඒකත්තේ හරන්ති මඤ්ඤේ මනෝ වනානි. මේ වනාන්තරය සිත පැහැර ගන්නවා වගේ. සමාධින් අලබමානස්ස බික්කුණෝ. සමාධියක් නැති භික්ෂුවට වනාන්තරය සිත පැහැර ගන්නවා වගේ කියලා බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කළා. ඊට පස්සේ දේශනා කරනවා මයිහම්පිකෝ බ්‍රාහ්මණ පුබ්බේව සම්බෝධා අනබිසම්බුද්දස්ස බෝධිසත්තස්සේව සතෝ ඒතදෝසි. මටත් බ්‍රාහ්මණය බුදු වෙන්න කලින් බෝධිසත්වයෙක් වශයෙන් ඉන්න කාලේ මෙන්න මෙහෙම හිතුණා. දුරබිසම්භවානිහි කෝ අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි. මේ ආරණ්‍ය වල ඈත ප්‍රාන්ත සේනාසනවල වාසය කිරීම මේ බොහොම අමාරුයි. දුක්කරම් පවිවේකම්. විවේකීව ඉන්න එක අමාරුයි. දුරවිරමං ඒකත්තේ හරන්ති මඤ්ඤේ මනෝ වනානි. සමාධියක් නැති කෙනෙක් සමාධින් අලබනවා. සමාධියක් නැති කෙනාට වනාන්තරය විසින් සිත පැහැර ගන්නවා වගේ කියලා ඔන්න වගේ දේවල් බෝධිසත්ව කාලෙදී බුදු වෙන්න කලින් මටත් හිතුණා. That is so, Brahmin, that is so. Remote jungle thicket resting places in the forest are hard to endure. Seclusion is hard to practice, and it is hard to enjoy solitude. One would think the jungles must rob a bhikkhu of his mind if he has no concentration. Before my enlightenment, while I was still only an unenlightened bodhisattva, I too considered thus. Remote jungle thickets, resting places in the forest are hard to endure. Seclusion is hard to practice, and it is hard to enjoy solitude. One would think the jungles must rob a bhikkhu of his mind if he has no concentration.
ඊට පස්සේ අටුවා විස්තර කරනවා බෝධිසත්වයෙක් කියන්නේ කවුද කියලා. So then the commentary gives explanation about the word bodhisattva. බෝධිසත්වස්සේව සතෝ යනු සම්‍යක් සම්බෝධිය අවබෝධ කරන්නා වූම සම්‍යක් සම්බෝධියට පැමිණෙන්නට සුදුසු වූම නොහොත් බෝධියේ ඇලුනා වූ ලග්න වූ කියන අර්ථය තමයි බෝධිසත්ව කියන වචෙන් තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ බෝධියේ ඇලුණු බුදු වෙන්න සුදුසු බුදු වෙනවාමයි වෙන්නේ කියන අර්ථය තමයි බෝධිසත්ව කියන වචෙන් තියෙන්නේ. So it's few meanings are given. Is one suitable for body or becoming enlightened like a Buddha. Here means Samma Sambuddha. Right? And somebody that is about become to Buddha or is like on the way to Buddhahood. And last richer meaning is somebody who is attached to enlightenment. එහෙම නැත්තම් කියනවා යම් හේකින් දීපංකර බුදුරජාණන් වහන්සේගේ පාමුලදී අටවැදෑරුම් ධර්මයන්ගේ එකතුවෙන් අභිනිහාරයේ සමෘද්ධියේ පටන් තථාගතතම බෝධියේ ඇලුනේ මා විසින් මේට පැමිණිය යුතුයයි ඊට පැමිණීම පිණිස උත්සාහය නොහරිමින් ආයේද එහින් බෝධිසත්වයයි කියන්නේ. දැන් දීපංකර බුදුරජාණන් වහන්සේ ඒක අවස්ථාවේදී කරුණු 8ක් එකතු වීමෙන් බෝධිසත්ව බව ස්ථිර වුණා. අන්නේ දවසේ ඉඳන් තමයි නියම වශයෙන්ම බෝධිසත්වයා කියලා කියන්න පුළුවන්. ඒ කරුණු 8 තමයි manussත්තං ලිංග සම්පatti අධිකාරෝච කොහොමද මෙන්න මේවා තියෙනවා. මිනිස්සෙක් වෙන්නට ඕනේ. පිරිමියෙක් වෙන්නට ඕනේ. දැඩි ඕනකමක් තියෙන්නට ඕනේ බුදු වෙන්න. අෂ්ට සමාපatti ලැබලා තියෙන්න ඕනේ. ගිහි ජීවිතෙන් අයින් වෙලා ඉන්න ඕනේ. බුදු කෙනෙක් හම්බ වෙන්න ඕනේ. ඒ බුදුරජාණන් වහන්සේගෙන් එක බණ පදයක් ඇහුවත් නිවන් දකින්න තරම් පින් තියෙන්න ඕනේ. ඔන්න ඔයගේ කරුණු 8ක් තියෙනවා. ඒ කරුණු 8 එකතු වුණාම තමයි විවරණ ලැබෙන්නේ. අන්න ඊට පස්සේ තමයි නියම වශයෙන්ම බෝධිසත්වයා කියලා කියන්නේ. So like in the case of our Buddha, when he met the Buddha Dipankara, so many Buddhas in the past, and he got this, I never remember the English translation. It's like it's kind of confirmation. Yeah, confirmation of certainty or something like that. That the Dipankara Buddha told this ascetic Sumedana, you are going to be in the future a Buddha called Gautama, and this will be your main disciples and so on. So like confirmation that this particular person is in the distant future going to become a Samma Sambuddha. So the real Bodhisattvahood starts with all Buddhas from that point, where they get this kind of confirmation from some other Buddha and then they like continue preparing for the Buddhahood until they reach it. So that's the real Bodhisattva there. And the commentary also says you need to have like 8 things when you are getting the confirmation, which is you are a human, you are male, you have left the household life, you have all the 8 attainments, you have to have very strong wish to become a Buddha, and there was a couple of others which I can't remember. බුදුරජාණන් වහන්සේට ජීවිතේ පරිත්‍යාග කරන්න ඕන. And you have to be willing or giving up your life for the Buddha, and you have to find opportunity to meet the Buddha and listen to at least like some stanza that can lead normally to your enlightenment, but kind of, if I understood correctly, that you didn't say, but somebody told me before, if he didn't want to become a Buddha, he could have become an Arahat. But instead of that, he chooses to become the Samma Sambuddha. So all this, like altogether, there are 8 factors. When this confirmation from another Samma Sambuddha is given,
And from that point on, this being is considered as the genuine, true bodhisattva. ඔව්. ඉතින් දැන් මේ බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කළේ බෝධිසත්ව කාලෙදී මේ මෙහෙම කැලේ ඉන්නකොට මටත් මේ වගේ ප්‍රශ්න තිබුණා කියලා වගේ කතාවක් තමයි කිව්වේ. So anyway, so the Buddha said, when I was still a bodhisattva before my enlightenment, I had the same kind of train of thought as you, that like these remote forest dwellings are fearful and so on. තස්සමයම් බ්‍රාහ්මණ ඒතද හෝසි. මට මෙන්න මෙහෙම හිතුණා ඒ කාලේ. යේකෝ කේචි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා අපරිසුද්ධ කාය කම්මන්තා අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ යම්මේ ශ්‍රමණේකෝ බ්‍රාහ්මණේකෝ අපිරිසිදු කාය කර්ම ඇතුව කයින් අපිරිසිදුව ආරඤ්‍ය වනපෙත් ප්‍රාන්ත සේනාසන සේවනය කරනවා නම් අපිරිසුද්ධ කාය කම්මන්ත සන්දෝෂ හේතු හවේ තේ බොන්තෝ සමන බ්‍රාහ්මණ අකුසලම් බය බේවරං අවහයන්ති. ඒ අකුසල සහගත කාය කර්ම හේතු කොටගෙන ඒකාන්තයෙන් මේගොල්ලෝ අකුසල සහගත බය බේරවයන් උපදවනවා. එහෙනම් බය බේරව ඒගොල්ලෝ තුල ඇති වෙනවා. So this is still the Buddha talking what he was thinking as he was when he was a bodhisattva. So he was thinking this in regards to this remote forest, deep forest, remote dwellings. Sorry. So there are these ascetic and Brahmins whose bodily conduct is like there is some fault in their bodily conduct, and it is precisely of this kind of shortcoming in their bodily conduct when they go to these remote forest, deep forest dwellings, when that they are assailed by fear and dread, which is accompanied by anomasa. නකෝ පනාහං අපරිසුද්ධ කාය කම්මන්තෝ අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනසනානි පටිසේවයි. මම අපිරිසිදු කාය කර්මයක් නැතුව ආරණ්‍ය වනයන් සේවනය කරනවා. පරිසුද්ධ කාය කම්මන්තෝ හමස්මි. මගේ කාය කර්ම පිරිසිදුයි. යේහිවෝ අරියා පරිසුද්ධ කාය කම්මන්තා අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ තේසමහං අඤ්ඤතමෝ යම් මේ ආර්යෝ පිරිසිදු කාය කර්මාන්ත ඇතුව ආරණ්‍ය වනාන්තර සේවනය කරනවාද මමත් අන්නේ අය අතරින් එක්කෙනෙක්. ඒතමහම් බ්‍රාහ්මණ පරිසුද්ධ කාය කම්මන්තං අත්තනි සම්පස්සමානෝ බිහියෝ පලෝම මාපාදින් අරඤ්ඤේ විහාරාය. මගේ මේ පිරිසිදු කාය කර්මය දකින්නේ නැත්නම් මා තුල පිරිසිදු කාය කර්ම තියනවා කියලා දන්න හින්දා බයක් නැතුව, ඒ කියන්නේ ලොම් කෙලින් කරගන්න නැතුව, ලොමු දහ ගන්න නැතුව මම වනාන්තරේ හිටියා නැත්නම් මට ඉන්න පුළුවන් වුණා කියලා බුදුරජාණන්සේ දේශනා කළා. So further, this is still the Buddha talking about the time when he was bodhisattva. I thought, now my bodily conduct is pure. It is like those noble ones whose bodily conduct is kind of perfect. If they go to these deep forest lodgings, I am like one of those noble ones. So then as I understood, I have this kind of, that kind of level of highest purity bodily conduct. Because of that, the kind of fear and trepidation disappeared from me. ඒක විස්තර කරනවා. දැන් කවුරු හරි කයින් වැරදි කළා, ඒ කියන්නේ ප්‍රාණඝාත, සොරකම්, කාමීත්‍යාචාර ආදී කළා කැලේට ගියොත් එහෙම මේ ඒ අනිත් අය ඒගොල්ලන්ගෙන් මේ පීඩාවටපත් වෙච්ච අය ඒගොල්ලන් ඇවිල්ලා අල්ලගනි. කවුරු හරි එයි මාව ෆලෝ කරයි කියලා ඒ වගේ බය ඇති වෙනවා. ඉතින් මේ පඳුරක් හෙල්ලුණත්, ගහක් හෙල්ලුණත්, තනකොළවල සද්දයක් ඇහුණත්
මේ බය වෙනවා, තැති ගන්නවා, අනිත් අය ඇවිල්ලා තමන්ව වට කරගෙන ඉන්නවා වගේ මේ බයටපත් වෙනවා. So they define impure bodily contact as killing, stealing, and sex. ප්‍රාණඝාත ආදී අකුසල කොට. They see so so the bodily misconduct or impurity here is called bodily misconduct or impurity starting with killing. Probably it's what is meant, stealing and sexual misconduct. So the commentary says, now if somebody goes to the jungle after having killed or stolen and things like that, he's always in fear because he thinks that the people that might try to these days we might say police or people that want revenge, they are in pursuit. So if he's in the middle of the jungle and even leaf rustles or something like that, he's always thinking it's somebody there that wants to catch him and get revenge. ඒ වගේම තමයි තත්සමයම් බ්‍රාහ්මණේ එතදෝසි යේකෝ කේචි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා අපරිසුද්ධ වචී කම්මන්තා අපරිසුද්ධ මනෝ කම්මන්තා අපරිසුද්ධ ආජීව අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ යම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණ කෙනෙක් අපරිසිඳු වාක් කර්ම මනක් කර්ම සහ අපරිසිඳු ආජීවයෙන් යුක්ත වෙලා ආරණ්‍ය වනාන්තර සේවනය කරනවා නම් ඒ අපරිසුද්ධ ආජීව ආදී හේතු කොටගෙන ඒගොල්ලන්ට බය තැති ගැනීම උපදිනවා. නැත්නම් ඒගොල්ලන්ට බය තැති ගැනීම එනවා. මම හැබැයි ඒ කිසිවක් නැහැ. මම පිරිසිදු වාක් කර්ම මනක් කර්ම පිරිසිදු ආජීව ඇතිව ඉන්න කෙනෙක්. ඒකින්දා මේ තමන්ගේ තියෙන පිරිසිදු භාවය දැකලා ලොමු දැහ ගැනීම නැතුව මම වාසය කළා කියලා බුදුරජාණන් දේශනා කළා. So then the same is said about the impure verbal conduct, impure mind conduct, and impure livelihood. So again, the Bodhisattva told there's some people when they go into the jungle with impure of one of these, then they get this fear and it's very difficult for them to bear up. But in my case, I don't have this kind of impurity in myself. I'm like one of the noble ones that enter that with a kind of perfect conduct and so on. And in each case, the Bodhisattva realized because of this pure conduct or pure livelihood within myself, the fear and trepidation disappeared from me. No, I was cleaning my kute and I didn't put any cover to my mouth, so all the dust got into my lungs. ඊගාට තවත් තියෙන තස්සමයම් බ්‍රාහ්මණේ තදෝසි මට මෙහිම අදහසකුත් තියුණා බ්‍රාහ්මණේ යේකෝ කේචි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා අවිජ්ජාලු කාමේසු කිබ්බර් සාරාගා අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ අවිජ්ජාලු කාමේසු තිබ්බ සාරාග සන්දේහ හේතු සන්තෝෂ හේතු අවේතේ බොන්තෝ සමන බ්‍රාහ්මණ අකුසලම් බයවේරවං අවහයන්ති. ඒ වගේම තවත් ඇතැම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ දැඩි රාගයෙන් යුක්තව ආරණ්‍යවල වනාන්තරවල වාසය කරනවා. ඒගොල්ලෝ ඒ දැඩි කාම ආශාවෙන් ඉන්න හින්දාත් තීව්‍ර රාගයෙන් ඉන්න හින්දාත් ඒගොල්ලන්ටත් බය තැති ගැනීම ඇති වෙනවා. නමුත් බෝධිසත්වෝ හිතනවා මට එහෙම එකක් නෑ. මට දැඩි ලෝභයක් කාමයන් පිළිබඳව හෝ තීව්‍ර රාගයක් හෝ නැහැ. ඒ නිසා මට මගේ එහෙම පිරිසිදු බව දැකලා මට මේ එහෙම ඒක එහෙම නැත්නම් Tamange එහෙම අකුසල ස්වභාවය නැති බව සිහි කරලා බය තැති ගැනීම ඇති වෙන එක වැළකුණා. So the next one is
Abhijja is like strong greediness, translated sometimes as covetousness, and being very much attached to sensuality. So, if ascetics and Brahmins that are very like covetous and attached, strongly attached to sensuality, enter these remote dwellings, again they can get difficult and so on. But then the Bodhisattva again realized, in my case, I don't have this strong greed and I don't have this strong attachment to sensuality, and with that realization, like the fear and trepidation disappear. ඊට තස්සමයම් බ්‍රාහ්මණේත දවසි මෙන්න මෙහෙම අදහසකුත් තිබුණා. ඒකෝ කේචි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා ව්‍යාපන්න චිත්තා පදුට්ට මන සංකප්ප තරහෙන් යුක්ත දූෂිත වූ සංකල්පනා ඇතුව ආරණ්‍ය වන වනාන්තර ප්‍රාන්ත සේනාසන සේවනය කරනවා. ඒගොල්ලෝ ඒ ව්‍යාපාද සිත දූෂිත සිත නිසා ඒකාන්තයෙන්ම මේ අකුසල සහගත බය කැඳව ගන්නවා. හැබැයි මට එහෙම ව්‍යාපාද ඒ කියන්නේ දැඩි ද්වේෂ සහගත දුෂ්ට සිතක් තිබුණ නැහැ. ඒකින්ද මම එහෙම උනේ නැහැ. යේහිවෝ අරියා මෙත්ත චිත්තාරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ තේ සමහං අඤ්ඤතමෝ යම්සේ මෛත්‍රී සහගත සිත් ඇති ආර්යෝ ආරණ්‍ය ප්‍රාන්ත සේනාසන සේවනය කරනවාද මාත් ඒ අය අතරින් කෙනෙක්. ඒන් එහෙම දකින්නකොට තමා තුළ ඒ ගතිය දකින්නකොට බයක් ඇති ගැනීමක් නැතුව ආරණ්‍යයේ වාසය කරන්න පුළුවන්කම ලැබුණා බෝධිසත්වයට. So the next one is about ill will and hateful intentions of mind. So again, the Bodhisattva thought there are some ascetics and Brahmins entering these remote, deep forest dwellings, full of hate and like full of ill will and hateful intentions. And because of that, they meet with all this trouble, and their minds cannot get concentrated, and so on. බය වෙනවා. And they get scared. So, but then the Bodhisattva realized, but I am like the noble ones of loving kindness that enter these remote, deep forest dwellings, where they are free from the fear. And as the Bodhisattva realized that quality of being free from the hatred, this fear and trepidation left him. ඊට පස්සේ ඊගාකාරයි අර වගේමයි ඒකෝ කේචි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා තීන මිද්ද පරියුට්ඨිත ආරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ. ඇතම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ තීන මිද්දයට යටපත් වෙලා ආරණ්‍යවල වාසය කරනවා. ඒ තීන මිද්දයට යටපත් වෙලා ආරණ්‍යවල ඉන්නකොට අකුසල සහගත බය තැති ගැනීම උපදිනවා. හැබැයි මං එහෙම තීන මිද්දයට යට වෙලා ආරණ්‍යයේ වාසය කරන්නේ නැහැ. මම තීන මිද්දේ දුරු කරලයි ආරණ්‍යයේ ඉන්නේ. යම්සේ ආර්යෝ එහෙනම් තීන මිද්දේ දුරු කරපු ආර්යෝ ආරණ්‍යවල ප්‍රාන්ත සේනාසනවල වාසය කරනවාද මාත් ඒ අය අතරින් එක්කෙනෙක්. එහෙම Taman දිහා දකින්නකොට බෝධිසත්වයන්ට බයක් ඇති ගැනීමක් ඇති වුණේ නැහැ. So the next one is being overcome with sloth and torpor. So there are these ascetics and Brahmins overcome with sloth and torpor when they enter those remote, deep jungle lodgings. They experience this fear and dread accompanied by unwholesomeness, or like okay. So then the Bodhisattva is, but in my case, I am not overcome by sloth and torpor. Actually, I have like very much given up sloth and torpor when I enter these remote, deep jungle dwellings. I am more like the noble ones that have abandoned the sloth and torpor when they enter those dwellings. And as he realized that the fear and the dread and trepidation left. කාරණාවත් ඒ වගේ තමයි. ඇතැම් සමන බ්‍රාහ්මණයෝ උද්දච්ච සහගතව නොසන්සිඳුණු සිත් වලින් යුක්තව උද්දතා ඖපසන්ත චිත්ත අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පටිසේවಂತಿ ආරණ්‍යවල වාසය කරනවා.
ඒගොල්ලන්ගේ උද්දච්ච බවයි නොසන්සිඳුණු සිතයි නිසා ඒගොල්ලන්ට අකුසල සහගත බය තැත ගැනීම එනවා. හැබැයි මම එහෙම නෙවෙයි. මම සංසිඳුණු සිතින් යුක්තව වාසය කරන්නේ. යම්සේ ආර්යෝ සංසිඳුණු සිතින් වාසය කරනවද ආරණ්‍යවල මාත් ඒ අය අතර එක්කෙනෙක්. ආන්නේ විදිහට බලනකොට බෝධිසත්වයන්ගේ බය තැති ගැනීම එහෙම බලනකොට බෝධිසත්වයන්ට බය තැති ගැනීම ඇති වුණේ නැහැ. So the next one is about restlessness and unsettled mind. So some ascetics and Brahmins enter those places and they get fear and dread and then the bodhisattvas. But in my case, I don't enter those dwellings with restless, unsettled mind. I enter them with kind of calmed down, settled mind. Just like those Aryans that have settled or calmed minds. And with that realization, the dread and trepidation left me. ඊගායක යේකෝ කේච සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා කංකි වේචි කිච්චි අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පරිසේවන්ති. එතම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණින සැක කරමි විචිකිච්ඡාවලින් යුක්ත විචිකිච්ඡා සහගතව ආරණ්‍ය වන සේනාසන භජනය කරනවා සේවනය කරනවා. ඒගොල්ලන්ගේ සැක කරන ගතිය හින්දා විචිකිච්ඡාව හින්දා ඒගොල්ලන්ට අකුසල සහගත බය තැති ගැනීම ඇති වෙනවා. Is the word here also dvaichikicha or vichikicha? කංකි වේචිකිච්චි. වේචිකිච්චි. It's not dvel, just dvel. ඈ? Because it sounded to me like dvaichikicha. No. වේචිකිච්චි. එතකොට මට එහෙම එකක් නැති හින්දා ඒ වගේම ආර්යෝ තරණය කරපු විචිකිච්ඡා ඇතුව ආරණ්‍ය සේනාසනවල වාසය කරනවා මාත් අන්නේ වගේ කෙනෙක් කියලා පෙනිච්ච හින්දා මට එහෙම බය තැති ගැනීම ඉපදුනේ නැහැ. So the next one is about let's say doubt and perplexity or uncertainty, you might say in some cases. So some ascetics and Brahmins enter those places with doubts or uncertainty or perplexity. Because of that, they experience fear and dread. But in my case, I have overcome the doubts and perplexity. I am more like the Aryans Aryans that have overcome doubts when they enter those places. And with that realization in the bodhisattva, the dread and trepidation disappear. යේකෝ කේචි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා අත්තුක්කංසකා පරවම්භි අරඤ්ඤේ වනපත්තානි පන්තානි සේනාසනානි පරිසේවන්ති. ඇතැම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ අත්තුක්කංසනහා පරවම්බණයෙන් යුක්තව. ඒ කියන්නේ තමන් උසස් කළා අනුම පහත් කළා සලකමින් ආරණ්‍ය වනාන්තරවල ජීවත් වෙනවා. ඒගොල්ලන්ගේ අත්තුක්කංශන පරවම්බන හේතුවෙන් ඒගොල්ලන්ට අකුසල සහගත බය තැති ගැනීම ඇති වෙනවා. හැබැයි මම එහෙම අත්තුක්කංශන පරවම්බණයෙන් යුක්ත නැහැ. ඒ වගේම ආර්යෝ ඒ වගේ නෑ. ඉතින් මාත් අන්න ඒ වගේ කෙනෙක් කියලා එහෙම හිතලා එහෙම සලකලා බලන හින්දා මට මේ බය තැති ගැනීම ඇති වුණේ නැහැ. So then the next couple is putting it's like putting oneself up and belittling others. So again, some Brahmins enter those lodgings with that kind of like attitude and experience fear and dread. But then the bodhisattva realized, in my case, I don't put myself up and belittle others, just like the noble ones that are free from these things. And with that realization, the dread and trepidation has left. ඊගාවට ඇතම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණය බය වෙන සුළු චම්බි බීරුක ජාතික. ඒ කියන්නේ ස්වභාවයෙන්ම බය වෙන තැති ගන්න සුළු අය ඉන්නවා. ඒගොල්ලෝ ආරණ්‍ය වලට ගියාම ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන අර බය වෙන තැති ගන්න ගතිය නිසාම බය අකුසල සහගත බය තැති ගැනීම ඇති කර ගන්නවා. හැබැයි මම එහෙම බය තැති ගන්න ජාතිය කෙනෙක් නෙවෙයි. ඒ වගේම ආර්යොත් එහෙම බය තැති ගන්න ලොමු දැහැ ගන්න අය නෙවෙයි. මාත් අන්නේ අතර එක්කෙනෙක්. ඒ කාරණාව නිසා මේ මම බය තැති ගැනීමක් නැතුව ආරණ්‍ය වාසය කළා.
So the next one is kind of scary and fearful people. So some ascetics and Brahmins, they are scared, like easily scared, the fearful people, when they enter those remote jungle dwellings. They experience fear and dread, but then the Bodhisattva realized, in my case, I am not like that. I am not like scared, easily scared and fearful. Just like the noble ones that overcame all kind of fears, and with that realization, the dread and trepidation as well. ඊට පස්සේ ඊගායකේ ඇතැම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ ලාභ සත්කාර ප්‍රශංසා බලාපොරොත්තුවෙන් ආරණ්‍යවල වාසය කරනවා. ඒගොල්ලන්ගේ ලාභ සත්කාර ගැන තියෙන අපේක්ෂාවෙන් ඉන්න හින්දා බය තැති ගැනීම ඇති වෙනවා. හැබැයි මට එහෙම බලාපොරොත්තුවක් නැති හින්දා ඒ වගේම ආර්යෝ අල්පේච්ඡකම හින්දා මේ ආරණ්‍යවල වාසය කරන මාත් ඒ අය අතරින් කෙනෙක් නිසා මට එහෙම බය තැති ගැනීම ඇති වුණේ නැහැ. Here satkar means like respect. Treatment. Care, maybe. Care, treatment, good name, fame, praises, all these things. So some ascetic and Brahmins enter those lodgings while expecting gain, like getting things and getting like treatment or praise and fame, like the material things and people's interest basically. So, and then they experience the fear and dread, but then the Bodhisattva again realized in his case he does not expect praise and gain, and he's more like the noble ones that are free from that, and with that realization the temptation left. ඊගායක ඒකෝ කේජි සමනාවා බ්‍රාහ්මනාවා කුසීතා හීන වීරියා කම්මැලිකම නිසා වීරිය අඩුකම නිසා එනතම් වීරිය අඩුව කම්මැලිව ආරණ්‍යවල දුර සේනාසනවල වාසය කරනවා. ඒක හින්දා ඒගොල්ලෝ අකුසල සහගත බය ඇති කරගන්නවා. හැබැයි මං එහෙම නෑ. මම ආරද්ධ වීරියෙන් යුක්තයි. ඒ වගේම ආරද්ධ වීරිය ඇති ආර්යයෝ ඉන්නවනම් මාත් ඒ අය අතර කෙනෙක්. අන්නේ කාරණාව දැකලා මේ මම බයක් ඇති ගැනීමක් නැතුව ආරණ්‍යයේ වාසය කළා. So the next one is being lazy and unenergetic. So some ascetics and Brahmins enter those places while being lazy and unenergetic, and then they experience fear and dread. But then the Bodhisattva realized, I am not lazy and unenergetic. I am like full of this startup energy, just like the noble ones that are full of this startup energy. And with that realization, again, the fear and trepidation has gone. ඒ වගේම ඇතැම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ සිහිමුලාවෙන් අසම්ප්‍රජඤ්ඤයෙන් යුක්තව ආරණ්‍ය සේවනය කරනවා. ඒ හේතුවෙන් ඒගොල්ලන්ට බය තැති ගැනීම ඇති වෙනවා. හැබැයි මම එහෙම නෙවෙයි. උපට්ඨිත සති හමස්මි. මම මුලා සිහිය දුරු කරලා එළඹි සිහියෙන් යුක්තව වාසය කරනවා. ඒ වගේම එහෙම එළඹි සිහියෙන් වාසය කරන ආර්යයෝ ඉන්නවනම් මාත් ඒ අය අතර එක්කෙනෙක්. ආන්නේ කාරණා හින්දාත් මේ මම බය තැති ගැනීම ඇති කරගන්න නැතුව හිටියා. So then the next one is about sati. So some ascetics and Brahmins enter those places. These are established sati or mindfulness, but then the Bodhisattva realized, but in my case I have established sati just like the noble ones that have established sati. When they enter those places, I am just like one of them, and with that realizing the fear and trepidation has left me. ඊගාට තත්ත්වය ඇතැම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ අසමාහිත විභ්‍රාන්ත සිතින් යුක්තයි. එහෙම ඉන්න හින්දා ඒගොල්ලෝ බය තැති ගැනීම ඇති කරගන්නවා. හැබැයි මම එහෙම නැහැ. මේ සමාධි සම්පන්නෝ හමස්මි. මම සමාධියෙන් යුක්තයි. යම්සේ සමාධි සම්පන්න ආර්යෝ ඉන්නවනම් මාත් ඒ අය අතර කෙනෙක්. ආන්නේ කාරණා නිසා මට බය තැති ගැනීමක් ඇති වෙන්නේ නැහැ. So the next one is some ascetics and Brahmins enter those places with
unconcentrated, scattered mind and experience fear and dread. But then I realized, in my case, I'm not like that. I enter those places with concentrated mind, equipped with concentration. And just like those noble ones that are equipped with concentration, when they enter those places, I'm just like one of them. And with that realization, the fear and dread left me. ඊගාට ඇතැම් ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ දුප්පඤ්ඤා එළමුග දුෂ්ප්‍රඥ කෙලතොළු දුෂ්ප්‍රඥ කියන්නේ නුවණ නැති කෙලතොළු ගතියෙන් යුක්ත මේ ශ්‍රමණ බ්‍රාහ්මණයෝ ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන දුෂ්ප්‍රඥ බව කෙලතොළු ගතිය හින්දා ඒගොල්ලෝ බයත ඇති ගැනීම ඇති කර ගන්නවා. හැබැයි මම එහෙම නෙවෙයි. මම නකෝ පනාහන් දුප්පඤ්ඤෝ ඒලමුගෝ මම දුෂ්ප්‍රඥ කෙලතොළු කෙනෙක් නෙවෙයි. යම්සේ ප්‍රඥා සම්පන්න ආර්යෝ වනාන්තර සේවනය කරනවද මාත් ඒ අය අතර කෙනෙක්. ආන්නේ කාරණාවත් නිසා මම බයත ඇති ගැනීම ඇති කරගන්නේ නැතුව හිටියා. What is the word Elamuga in Pali? It is also in Pali. Yes, Elamugo is Pali word. What does it mean, Elamuga? කෙලතොළු. Yes. කෙලතොළු කියලා කියන්නේ කටේ කෙල නවත්ත ගන්න බෑ. නිකන් කෙල වැටෙනවා කටේ. Oh, that's why because he calls them drivellers. And I thought this, if I say drivellers, nobody would understand what's meant by it. දැන් සමහරව අර යහම ඉන්නේ නිකන්. Yeah. Yeah. So, no, when you said, so there is, it literally it means like your saliva is drooping from your mouth. So some ascetics and Brahmins enter those places while being kind of stupid or weak wisdom, with like, in those days said, so stupid the saliva is drooping from their mouths. So, and then they get scared and full of dread. So then the bodhisattva realized, but in my case, I enter those places not kind of stupid, not like this completely stupid, and on the contrary, I am equipped with wisdom, just like those noble ones when they enter those places, equipped with wisdom. I'm just like one of them. And with that realization, the fear and trepidation left me. ඊට පස්සේ මේ දැන් එක එක දැන් මෙතන මේ කරුණු 16ක් කිව්වා. ඔය බයත ඇති ගැනීම ඇති වෙන කරුණු 16ක් කිව්වා. So altogether there are 16 things mentioned. ඔව් දැන් කැලේකට ගියාම තනියෙන් ඉන්න ගියාම නැත්නම් ඈත වනාන්තරයකට ගියාම ඔන්න ඔය කරුණු 16 පදනම් වෙලා කෙනෙක්ට බයත ඇති ගැනීම ඇති වෙන්න පුළුවන්. And most of them are by two, so it's actually like 32. Oh, we can say that, yes. But no, I was just asking, this 16 is this by the pairs, not by one, no? Yes, I think. Yes. So, ඒ දෙක තමයි 16ක් තියෙන්නේ. එහෙමවත් කියන්න බෑ ඉතින්. දැන් මුලින්ම තියෙන අපිරිසිදු කාය කර්ම, වාක් කර්ම ඒවා දෙක නෙවෙයි තියෙන්නේ. අපිරිසිදු කාය කර්ම, වාක් කර්ම, මනස් කර්ම, අපිරිසිදු ආජීවය. අනෙතෙන්ට යනකම් හතර. Impure bodily, speech and mind conduct, and impure livelihood, they are not like pairs. Then we have the 5 hindrances basically, no? It is not said hindrance. It is first one is kame, vishama lobhe. Then the abhijja and the dusosity. It is a vyapada dushta manas. It is a tīna midde. It is a uddacca. And the next one is vicikicca. It was a vicikicca. So let's ඊට පස්සේ
ආයිත් තීන මිද්දේ වගේ එකක්. හීන වීර්ය, කුසීත හීන වීර්ය. lazy, ඊට පස්සේ සිහි මුලා ගතිය, අසම්පජන්‍ය. ඊට පස්සේ විභ්‍රාන්ත සිත, අසමාහිත විභ්‍රාන්ත සිත. ඊට පස්සේ දුෂ්ප්‍රාඥ බව. එතකොට කොහොම 16 පරයයන්. මේ පරයයවල් 16ක් තියෙනවා. altogether there are 16 things mentioned that can cause the fear and dread in people. එතකොට So that's what the bodhisattva. ඊට පස්සේ ඒව ගැන ටික ටික විස්තර තියෙනවා. දැන් මේ ඔය අභිජ්ජාවෙන් ඉන්න අය ගැන තියෙනවා. මේ ඒගොල්ලෝ ගොඩාක් දේවල් වලට ආස වෙනවා. වස්තුකාමයන්හි ඝන බහුල කෙලෙස් රාග ඇත්තාහු. ඒ වගේ අයට මේ සීමාවක් නැති අරමුණුත් තියනවලු. හැම එකටම ඒගොල්ලෝ ආසයි. හැම එකක් ගැනම හිතනවා. ඒ දවල් දක්නා ලද්ද රාත්‍රියේ බය බෙහෙරවයක්ව වැටෙහි. දවල් මේ දැක්ක දේවල් ගැන රාත්‍රියේ කිසියම් බය හිතෙන ආකාරයකට ඒගොල්ලන්ට වැටහෙනවලු. අකුසල් සිත් ඇත්තා වූ ඔහු සුළු දෙයකිනුදු තැතිගන්ති. රැහනක් හෝ වැලක් දැක සර්පයෙක් යන සංඥා ඇත්තා වූ. දවල් වැලක් හරි මේ ලණුවක් හරි දැකලා රැයට සර්පයෙක් කියන සංඥාව තියෙනවා. කණුවක් දැකලා යක්ෂයෙක් කියලා හිතෙනවා රැයට. බිම් කඩක් හෝ පර්වතයක් දැකලා ඇතෙක් කියලා සංඥා ඇති වෙනවා. ඉතින් අන්නේ වගේ බහුල රාගය තියන අය ගැන අභිජ්ජාව තියන අය ගැන ඔන්නෝම අටුවාව විස්තර කරනවා. So the after this impure bodily, verbal, and mind conduct and livelihood, the first one is the covetousness or strong greed and a strong attachment to sensuality. So the commentary says there are people that have never enough, especially objects, like they like for them there is like never enough of enjoying or having things. So those people go into the forest from the things they see in the daytime. When the night comes, they start fearing. So if during the day they saw, let's say, a rope or a creeper, at night they start thinking that it might have been a snake. Or if they saw, I don't know, like a kind of hill or something, at night they start being afraid it might be elephant that is about to cause them some problems and so on. ඒ කියන්නේ දැන් ගොඩාක් ලෝභයේ තියෙන ඒ වගේ අය මට තේරෙන හැටියට හැම එකක්ම එන්ජොයි කරනවා, බලනවා, ලස්සන බලනවා. එහෙනම් ඒකින්ද ඒගොල්ලන්ට අරමුණු ගොඩයි. ඒ අරමුණු ගොඩක් අරගෙන තියෙන හින්දා රැයට පේන දේවල් මොන හරි විකෘති ආකාරයකින් තමයි වැටෙන්නේ. So the way Dhammarakkhita understood that is, and I am on that with him. So these people, because they are attached to sensuality, they are like all day long, like kind of like eating up amazing number of objects of senses, especially even the seeing ones. But at night there is nothing too much to see, and the perception of these things starts being twisted, and those same objects start working as fear objects. ඊට පස්සේ ව්‍යාපාදයෙන් යුක්ත සිතින් දුෂ්ට සිතින් ඉන්න එක්කෙනා ගැන තියෙනවා. So the next couple was ill will and hateful mind. ඒක කියනවා මේ ඒ අයටත් අර වගේ ගතියක් තියෙනවලු. ඒ කියන්නේ අභිජ්ජාවෙන් හිටිය එක්කෙනාට වගේම විකෘති ආකාරයකින් රැයට මේ බය තැති ගැනීම ඇති වෙනවා. So it says the same thing. So I think the difference is only like with the greedy, passionate, attached person. This twist of the objects at night happens because of the like attachment. With the hateful people, it is because of the hatefulness.
ඊට පස්සේ තීන මිද්දේ But it's same, so that what they saw in daytime as a rope or a hill, when the night comes, they start having wrong perceptions and things. It's a snake or a elephant about to attack or other creatures. ඊට පස්සේ උද්දච්චයෙන් තීන මිද්දෙන් යුක්ත එක්කෙනා බොහෝ කොට නිින්ද බහුලව ඉන්නවලු. උද්දච්චයෙන් යුක්ත එක්කෙනාගේ සිත හරියට මේ වාතයෙන් සැලෙන කොඩියක් වගේලු. දැන් කොඩියක් හිතවලා තිබ්බහම හුලං අහම පටපට ගාලා හොඳට කොඩිය හුලඟට වැනෙනවනේ. ආන්නේ වගේලු උද්දච්ච එක්කෙනාගේ සිත. So for the person with restless mind, the commentary has observation. They are like the flag in wind. It's always making this kind of, I don't know what's called in English, flapping sound. Flap, like it flaps all the time, and because the wind can changes here and there, it's also changing the directions also. දැන් අර අනුන්ව පහත් කරලා තමන් උසස් කරලා කතා කරන එහෙම සලකන ඒ වගේ අය බය වෙනවලු ඒවා කියන්න ගිහිල්ලා මේ ඒගොල්ලෝ කැලේට ආවත් ඒ කිව්ව කතා අහලා අනිත් අය ඒගොල්ලෝ පස්සෙන් එයි කියලා ඒගොල්ලන්ව ගන්නෙයි අරගන්නෙයි ඒගොල්ලන්ට හිංසා කරන්නේ එයි කියලා ඒ කියන්නේ ඔව් කැලේට ආපු එක්කෙනාට හිංසා කරන්නේ එයි කියලා ඒගොල්ලන්ට බය වෙනවලු. ඒ කියන්නේ දැන් මම මේ අරයට මෙහෙම කිව්වා මෙයාට මෙහෙම කිව්වා අරයාව පහත් කරලා කතා කළා මාව උසස් කළා කතා කළා දැන් ඒවා දැනගත්තාම ඒගොල්ලෝ මාව හම්බ වෙන්නේ එයි කියලා බය ඇති වෙනවලු. So these people that put themselves up and belittle others, the commentary says when these people go to the jungle, they start getting fear because they are afraid these people that they were putting down might be coming to get back at them. ඊට පස්සේ අර බය ස්වභාවයෙන්ම බය අය ගැන තියෙන ළමයි වගේ ගම්වල ඉන්න පොඩි ළමයි වගේ ඒගොල්ලෝ සූර නැහැ දීනයි. ඒ නිසාත් ඒගොල්ලෝ බයට ඇති ගැනීම ඇති කර ගන්නවා. දීන කියන්නේ නිකන් contracted වගේ නිකන් හීන ගති තියනවා ඒගොල්ලන්ගේ. බය ස්වභාවයෙන්ම බය ගතියක් තියෙනවා. Inferiority Oh, inferiority complex. So for the people that are kind of easily scared and fearful, they say they are like small children in the village, and small kids, they lack abilities like courage and ability together with kind of inferiority complexes there. So when they go to the jungle, these things come up very strongly. ඊට පස්සේ ලාභ සත්කාර සිලෝක ගැන තියෙනවා. So then there was the person that wants gains, praise and honor and things like that. ඒකේ සක්කාර කියලා කියන්නේ සුන්දර වූ සත්කාරයයි. ප්‍රත්‍යෝම අතිශයින් ප්‍රණීත වූවාහු අතිශයින් සුන්දර වූවාහු සකස්කට කරන ලද්දා වූ සත්කාරයයි කියන ලැබෙයි. කියන්නේ මේ ප්‍රත්‍ය චීවර පින්ඩපාත සේනාසන ඒවා හොඳට ගෞරවයෙන් සැලකිල්ලෙන් ලබා දෙනවා නම් අපිට අන්න ඒවට තමයි කියන්නේ සත්කාර කියලා. So this gains, praise and kind of extremely respectful treatment is meant here. It is especially about monks. So like when people offer you the robes or food, they should be like treating you with so much respect as if you were like the Buddha or something. ඊට පස්සේ සක්කාර කියන එක අනුන් විසින් Tamanට යම් ගෞරව කිරීමක් වේද මල්ලාදීන් හෝ පිදීමක් වේද ඒකත් සත්කාරයි. ඒ මල් සමහරලාට හාමුදුරුවන්ට මල් වලින් පූජා කරනවා. හාමුදුරුවෝ යනකොට පාර දිගේ මල් දානවා. මල් උඩින් තමයි හාමුදුරුවෝ වඩින්නේ. So like in those, I have seen it few times even in Sri Lanka, like some people that they want to like show how much respect and care they have, they like have flower petals and they throw them in front of the monks when they are coming. So things like that
So this person that was gain honor and this like respectful treatment expect things like that to happen. දැන් අපේ රටේ නම් බැලුවොත් නිතරම හාමුදුරුවෝ පින්කමකට වඩිනවා නම් පාවඩ උඩ තමයි වඩින්නේ. ඒ ගෙදරට ගන්න කලින් හොඳට කකුල් හොදලා පිය දාලා තමයි ගන්න. ඊට පස්සේ හොඳට සුදු ඇතිරිලි ආතුරලා හොඳ පුටුවල තමයි වාඩි කරවන්නේ. ලොකු පුටුවල සමහරවිට. ඥානෙ ඔක්කොම මේ සත්කාර කියන එක යටතට දාන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ හොඳම කෑම තමයි දෙන්නේ. මේ හොඳ කෑම කියන්නේ මේ කොහොමද එක වගේම හොඳ කෑම දෙනවා. ඒ කියන්නේ මේ මොනවද ෆෘට් සලාඩ් උත් දෙනවා, අයිස්ක්‍රීම් උත් දෙනවා, මේ චොක්ලට් උත් දෙනවා. අර මේ ඔන්න වගේ එක වගේම කිරිපැණිත් දෙනවා. ගොඩාක් ඉවර වෙන්නේ නැති තරම් රස කෑමක් දෙනවා. ආයෙත් නියු ලයින් එකක් එනවා. ආයෙත් එනවා අලුත් එකක්. ඉතින් මේ ඔක්කොම සත්කාර තමයි. But you can understand this if especially as a foreigner only when you like become a monk or when you come here and you are asked to join that. Otherwise you don't really ඊට පස්සේ දැන් වඩම්මන්නේ බෙර ගහලා මේ සද්ද දාගෙන එහෙම වල සමහර වෙලාවට සුවඳත් අල්ලන් යනවා. යන පාරේ සුවඳත් අල්ලන් යනවා. ඒ වගේ සාදු කියනවා සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ කියනවා. ඉතින් එහෙම ගොඩාක් ගෞරව මැද්දෙන් තමයි සමහර වෙලාවට හාමුදුරුවෝ වඩම්මන්නේ. ඒ ඔක්කොම සත්කාරෙක. Is there some explanation with the fear how it's connected? Some more explanation about this lava sakkara සිලෝක නම් ගුණ කීමයි. ගුණ කියනවා. සිලෝක කියන්නේ ගුණ කියන අසුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ කියන එක එක්තරා ගුණ කියනවා. ඊට පස්සේ කවි කියනවා සංඝයාගේ ගුණ තියෙන කවි කියනවා. ඒවත් ගුණ කියනවා. ඊට පස්සේ මේ කෙලින්ම දැන් බණක් එහෙම අනුමෝදනාවක් කිව්වොත් හරි හොඳයි. ඔය වගේ බණක් ඊට කලින් අපි අහලත් නැහැ. කොච්චර හොඳයිද ඔය බණ නම් මට හොඳට තේරුණා. ආයෙත් බණක් කියන්න වඩින්න. So I think even in English it's use the expression sing praises. So really this one is like singing praises about. So you, this kind of person expects singing praises like when you are coming, they are saying, oh, this amazing monk coming. After the Dhamma talk, like, oh, this was so amazing Dhamma talk. I have never heard anything like that. Please come again and so on. ඒ ලාභ සත්කාර බලාපොරොත්තු වෙන එක්කිනාටත් අර ලෝභය තියෙන එක්කිනාට වගේමලු බය ඇති. අභිජ්ජාව තියෙන එක්කිනාට බය ඇති වෙන ක්‍රමයටම එයාටත් බය ඇති වෙනවලු කැලේට ගියා. So the explanation here is given. This person that expects gain, praise and respectful treatment is very much similar to the first one or the one that was mentioned before. That was the extremely greedy and attached to sensuality type. So they have the similar thing happening. So again at night they start misperceiving these normal things as like fearful things. මම දැන් ඒකට කතාන්දරයක් තියෙනවා. And there is a story for that. පියගාමික නම් භික්ෂුවක් සමාදන් වූ දූතාංග ඇති භික්ෂුන්ගේ ලාභය දැක. දූතාංග සමාදන් වෙලා ඉන්න භික්ෂුන්ට ගොඩාක් ලාභ සත්කාර ලැබෙනවා දැකලා. His name is Piyagami. So there was a monk which is here called something Love Village. I will call him Love Village, okay? So this monk called Love Village, he saw these ascetic monks that observe these life simplifying methods that are sometimes called ascetic practices and how much gain they were getting. එයා හිතනවා මමද දූතාංග සමාදන්ව ලාභ උපදවන්නේ මේ සිතා සෝසාසනිකාංගයේ සමාදන්ව සොහනේ වාසය කරන. ඒ කියන්නේ සෝසාසනිකාංගය කියන්නේ සොහනේ වාසය කිරීමේ දූතාංගය. එයාත් ඒක සමාදන් වෙලා සොහනේ වාසය කරනවා. So he thought if I observe some of these practices, I might get the same amount of gain as these monks. And with that idea, he start observing this practice where you stay in a charnel ground.
ඉක්බිති එක් දිනක් කර්මාන්තයේ මුදන ලද මහලු ගොනෙක් දවල් කාලයේ ආහාර පිණිස ඇවිද රාත්‍රී කාලයේ එම සොහොනේ මල් පඳුරක හිස තබා වමාරා කමින් සිටියා. ඊට පස්සේ මහලු ගොනෙක් දවල් කාලේ වැඩ කළා කුඹුරු වල එහෙම වැඩ කළා දැන් නිදහස් කළාට පස්සේ මේ සොහොනට ඇවිල්ලා මල් පඳුරක් ගාව මේ වමාරා කමින් හිටියා. උන් එහෙමනේ වමාරා කමින් හිටියා. Do you know what charnel ground is? Charnel ground is like a graveyard where they put dead bodies. So one of the practices is staying in place where they put dead bodies. So this monk that wanted to get the gains, he was staying in this like graveyard or charnel ground. Now from the nearby village they have this buffalo, and at the end of the day they release the buffalo to just go here and there and what it wants. So this buffalo came to this graveyard and was eating some bushes there, and it has this chewing them. The buffaloes, they all the time do this like movement, so they kind of chewing the food. ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලෝ වමාරලා කනවා. කාපු ඒවා ආයි කටට අරගෙන ආයි විකලා කනවා. What they eat in the day, they keep in one stomach, and then at night or when they have free time, they kind of put it back into their mouth, chew it one more and put it into the other stomach. So they do this. Regurgitating kind of... ඊට පස්සේ මේ පියගාමික හාමුදුරුවෝ රෑ සක්මන් කර ඉන්නකොට මේ ගොනාර මේ වමාරා කකා ඉන්න සද්දය වුණා. So this Loveridge monk, as he was doing walking meditation at night in this graveyard, he heard this sound of this buffalo as it when it was doing this regurgitating and chewing, strange sound. So he heard that. මේ රෑනේ පේන්නේ නැහනේ හරියට. So this was at night, and it was like in the very past where there were no electricity lights and stuff like that happening. Okay. ඒ සද්දය අහලා ඒ හාමුදුරන්ට හිතෙනවා මෙතෙ මේ ලාභ ගිජුවේ සොහොනේ වෙසෙයි දැන ඒකාන්තයෙන්ම සක්දේව රජ මා වෙහසනු පිණිස ආයේ වද්දයි සිතා මේ මම මේ ලාභ සත්කාර ලබන්න ආසා වෙලා තමයි මේ සොහොනේ ඉන්නේ කියලා සක්‍රදේවේන්ද්‍රයා මගේ සිත දැකලා මාව බය කරන්න ආවද දන්නේ කියලා හිතලා. So this Loveridge monk, as he was walking doing the walking meditation at night and hearing this buffalo sound, so it is not really buffalo, it's an old cow. Old cow. Mahalu gone. Okay, old cow. So anyway, so he thought, maybe the Sakka, king of the Devas, he could see my mind that I started observing this practice of staying in the graveyard because I wanted to get gains of things from people, and now he came to like check me or test me and scare me. එහෙම හිතලා ඒ මහලු ගොනාගාවට ගිහිල්ලා ඇඟිලි බැඳගෙන සත්පුරුෂ දිව්‍ය රාජය මට අද එක රැයක් ඉවසන්න. හෙට පටන් මම මෙහෙම කරන්නේ නැහැ කියලා නමස්කාර කරගෙන මුළු රෑම යාඥා කරමින් හිටියා. සක්‍රදේවේන්ද්‍රයා. So he came near this old cow, put his hands in Anjali and started doing obeisance, like bowing down and singing and bowing down and යාඥා කරමින් ඒ කියන්නේ kind of like praying, saying, "Oh divine king, please spare me this one night. After this night I won't do this anymore. Please spare me for this night." And he was like praying to this old cow for the whole rest of the night. ඊට පස්සේ ඉක්බිති හිරුණැගි කල්ලි ගවයා දැක සැරේටින් පහර දී සියලු රෑ මා බය කළේයි පළවා හැරියේ. ඊට පස්සේ එළිය වැටුනාම මේ ගහරකක් කියලා දැකලා මාව බය කළා මුළු රෑම මූ කියලා අරමිටියෙන් ගාලා එළෙව්වා. But he didn't know it was the cow. He just went near where he heard the sound and was doing the praying and everything. So in the early morning when there was enough light, he suddenly saw it was an old cow. So then he got angry and took his stick and hit the cow with the stick, saying,
because of you stupid cow, I was all night doing this praying to let me go and get lost in so. අද දවසට ඔය තියෙන්නේ. මොකද වෙලා? එච්චරයි. ඔව්. So that's all of the story. ඒ කියන්නේ ලාභ සත්කාර කැමැත්තෙන් කටයුතු කළාම ඔන්න වගේ බයත ඇති ගැනීම ඇති So it's වෙනවා. like example of somebody that expects gains, praise, and very like reverential treatment. What kind of personality they are if they go in scary places. එහෙනම් හැමදෙනාටම So තේරුම් that's it for today. May you all be well and happy.